Labangso kardom kadokave aphan tame pi pajir-iklo kardom. Neli men Songja Bey lapente neli mondoli Langleso Baptist Church. Pini labangso Christmas ahirjir kachepate ponji along neli ta chesiklo. Lapente labangso ahirjir neli pini kehir ponji lake neli methang amatsi chetoklo. Kardom. Sengkan plengji rangrang achiklo, Matijong 25 Sila arni kethe hoklo. Sengkan 2000 aphrang aphurkimo ke Khristo pirthe kahache alamo. Seng marong nang li sumsi kedo-an, pejok abang hache ephansi kevang. Seng pinpura aphurkimo jadi pute, hajro kethan Khrist hache ahut ke seng rengno meme. Jirlopi kangsamri angbongsi, Oso Jisu hacheji choktang luti. Joseph pen Mary dimri ta longlesi, damnang ha jontu aroi kangsamri pi. Nazareth pen Judea det ha Bethlehem si, sopo Jisu sumsi arje chepharlosi, apai kangthir Mary pensi ehachepi ta ha jontu aroi longhong arlo kape-i. Majopi singring pen tekla birta me evanpi. Kivi atum la arjulongsi jadi ding bomti. Hemphu kethan la keplangtang alam pu jadisi damlo ha Bethlehem arongsopi ke sopo Jisu aphansi karchoji. Thekre bang kethom nihang pen kevang. Chiklo alongso jabom latum aphan. Ser jangthu menphru hijung panong pisi kevang ke chini mek athe dosi la sonthom kevang. Chiklo alongso sangdam Jisu hache adim an. Thekdamsi thekre bang kethom ardomlo Oso Jisu aphan. Seng marong nang li sumsi kedo-an, pejok abang hache ephansi kevang. Cheng kum pongsi arki pedora lun kan anong pethenang. Jisu hache kethe arni li sumsi kedo-an, seng asirkut dim chaknang sopo Jisu aphan. Kardom.